Kua tau te rā mō te hararei ā-motu tuatahi hei whakanui i a Matariki ā tērā tau. Ko te rā mō te tau e tū mai nei ko te 24 o Pipiri. Engari ka neke haere te rā whakanui i a Matariki kia hāngai tonu au, kia hāngai tonu ai ki ngā nekenekehanga o te maramataka Māori. Nā, nō te atapō nei i, i Te Papa Tongarewa i Te Whanganui-ā-Tara, ka puta hoki ngā whakamārama mō ngā rā hararei hei roto i te 30 tau kei mua i te aroaro, i te pānuitanga o ēnei kōrero katoa a Te Ōkiwa McLean. Takiri mai te ata whāngaitia ana te hautapu. Tau mai te Māori, tau mai te māramatanga, tau mai te mātai o te tau, nau mai. Hei tohu i te mātahi o te tau. Koinei ngā mahi a o tātou mātua tīpuna i mua i te taenga mai o te Pākehā, ā, i te taenga mai hoki o te Pākehā i ū tonu ētahi ki ēnei tikanga. Engari i tēnei rā kua puta te kōrero a te Minita, kua mana. Āe rā, kua mana te whakatau a te kāwanatanga e whakatahangia ana he rā hararei hei whakanui i a Matariki haere ake nei. Ko te hau tapu e rite ki te kainga o Matariki. Engari ko te urupounamu nui he tau aha te tau te haere mai nei. Kare pērā rawa te tāwhitiwhiti o Matariki i tēnei ata, kare i tino kaha nei tana pīataata, ā, nō reira ko te whakapae he tau, ehara i te mea he tau kino, engari ka kare pērā rawa te Te nui o ngā hua i tēnei tau, he tau tūpuhi pea. He pae tawhiti kūa roa e oatitia ana, me te aha ehara hoki i te mea ko Matariki anahe e whakanuia ana. E i roto i a matou ko Puanga te kairuri o te tau, ko ia te tohu o te tau. Ka kite i nga tini rerekētanga, engari arā anō ngā ritenga. Kua tae ki te wā mā ia rohe anō e noho ki te wānanga, e noho ki te rangaau. Ehara i te mea Me rangahau kia rerekē. I te manatanga o te rā hararei mō Matariki hei te tau e tū mai nei, i whiua e hau te pātai ki te tūmatanui he aha nei ō rātou whakaaro ki tēnei whakataunga. I'm loving it. Yeah, I think it's quite exciting honestly. We're really into futures and foresight, so we love the fact of navigation and looking forward. Just to celebrate and all of everything that's happening for, for New Zealand, Aotearoa. So I'm from the UK and I mean we used to sort of celebrate fireworks, uh, you know, Guy Fawkes night, which seems a bit daft. He's got nothing to do in New Zealand. This is more than just sort of a piece of legislation that's going to set up a public holiday. There's a real movement in behind this. Kia kaha Aotearoa. Koinei tō tātou Aotearoatanga. Koinei e whāia ana. Nō reira, kua tīmata i tēnei rā, ko tētahi rā, kua tūturu Aotearoa te kaupapa. Me te whakaaro, he wā tōna ka whakanuia ngā, ngā iwi i ā rātou ake tikanga whakanui i te mātahi o te tau. Ahakoa ngā whakahē a ngāi whakatakē mā, he ekenga nui tēnei mō te iwi Māori, arā te tūhono ki onamata, inamata noa nei. Te Okiwa McLean, Te Karere.